Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta atrobe huntu ku bosan pa nos papia di un tema. Manera semper nos a kuminsá tur dia bisando ku e ta un programa interesante. Tur loke nos ta toka den nos programa ta temanan di gran interes pa nos komunidat, pa nos engrandesé nos nivel di konosementu i probechá tur loke nos ta kompartí pa asina por oumentá nos kapasidat pa komprondé sierto temanan, pa komprondé sierto kosnan ku ta tendensia riba e mundu aki. I mas den atardi nos a bin komprondé ku ya habemos papa, ya nos tin un papa nobo, e ta un papa di Merka, norteamerikano, e ta yama, su nòmber ta Robert Francis Prevost Martínez. E tin asendensia latinoamerikano tambe di parti di su mama, aunke el a nasi na Chicago, Illinois, dia 14 di sèptèmber 1955. El a ser asendé na kardenal, el a ser nombrá kardenal pa Papa Francisco na sèptèmber 2023. I durante di aña aki, na februari, el a asendé na e Kolegio Kardenalisio ku a dun'el e opshon pa e por a bira papa. El a traha hopi na Latinoamérika, spesialmente na Perú, kaminda el a sirbi tambe. I awor aki, bou di e nòmber di Leon Dieskuater, nos tin papa, Papa Leon Dieskuater. Pues, ya, un pabien na henter e komunidat katóliko di Kòrsou i di mundu pasobra habemos papa. Di otro un banda nos nos ta pendiente di tur e desaroyonan ku ta tumando lugá den algun region di mundu. Na Venezuela tin eventonan di importansia, na e region asiátiko tin eventonan di importansia, India ku Pakistan den un konflikto. Di otro un banda Rusia recibiendo bishita di Maduro allá na Rusia y asina ki temanan cu sigur ta pone nos comunidad den un estado di di interes y kisas cierto preocupacion pasobra ta desaroyonan interesante. Hende awendia kisas ta mira mas e aspecto material, e aspecto di di kos, di poder ku e aspekto humano. Anto awendia hende no tin kunes kiko nan ta hasi kon tal di atkirí mas poder, mas rekurso i esei ta trese tin biaha bida di hende na peliger. Si nos ta konfrontá e esenarionan internashonal ku loke ta nos dia pa dia, na kas, den famia. Nos tin eventonan tambe ku nos ta mira ku no tin kunes, no tin niun tiki di rèspèt pa dignidat humano ora ta trata di hasi uso di e retnan sosial. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra si nos ta mira un suseso lamentabel ku a tuma lugá na Repúblika Dominikana, te dia djawe tin hende ta saka provecho Buscando views, buscando sintonia, buscando sonido, manera nan ta bisa, y buscando sen, y nan no a tene cuenta ni for di un cuminsamentu di loke famianan di tur e personanan cu a resulta afecta tabata sinti, djis pa nan pa nan por a haña atencion. Mi ta papiando di temanan cu no ta berdad, di temanan ku nan ta inventá, kreashon di mente di hende, nan ta bolbe ripití kos ku otro hende a produsí, nan ta kambia e, nan ta kambia e título, títulonan realmente tristu, pero ku ta hala atenshon di hende. Esei pa loke ta trata retnan sosial. Uso di internet tambe tin un otro banda di medaya, meskos ku pa loke ta trata informashon, benta, komersio, tin mal uso tin biaha di retnan sosial, tambe tin un bon uso di retnan sosial a traves di mensahenan, no solamente komersial, no solamente di promoshon, di marketing, ku ta rekerí di un konosementu pa bo por strukturá un mensahe a traves di uso di internet, pa mi no menshoná solamente retnan sosial. Kímikamente esaki, meskos ku nos eksperensia di tantísimo aña den televishon, un propaganda di televishon no nesesariamente ta un hende bai filma un kos, bin bèk, traha un teksto, grita riba un mikrofon, pone den aire. Un komersial di televishon. Ta rekerí di un estrategia, un estudio di merkado, ta rekerí di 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 un un elaborashon ku sentido di loke nos ta bai ofresé, pasobra tin biaha i tin un historia ku un kompania di di kurir internashonal, un di esnan di mas grandi, FedEx, den un buki tin pará ku e kompania a hera di bai fayit pa motibu di un propaganda di un kampaña publisitario mal elaborá. Anto esei ta e kosnan ku tin biaha nos mester tene kuenta kuné. Anto pa loke ta trata e uso korekto di retnan sosial, tin hende ku ta spesialista, tin hende ku konosé loke ta marketing, no ta djis, ah no mi ta mi ta buta riba Facebook. Mester di un estrategia. I un dje cosa mas importante, poniendo e parti komersial un banda, Ta ku awendia tin coach di tur sorto di kos. Ami ta spesialista di kiko, mi ta coach di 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 el mas ayá òf di el mas aká, mi ta coach di di fitness, mi ta coach di alimentashon, mi ta coach. Hopi bia tin mensahenan robes di hende ku no tin niun idea di loke nan ta papia, pero nan ta coach sí. Anto awe nos ke kombersa un tiki di un di e temanan, un di e topikonan ku mas nos ta mira riba retnan sosial. Empowerment, empoderashon, empoderamentu di e ser humano, pero nos a bai enfoká esaki awor aki den e programa djawe pa hende muhé. Nos tin huntu ku nos un persona ku konosé debidamente e parti di branding, di marketing, di retnan sosial. Promé ku nos a bai on air nos a kombersá un tiki, anto mi a tende un ekspreshon ku Mayele en bèrdat sumamente interesante, empoderamentu, empowerment, ta un E ta un abaniko masha grandi mes ku ta kubri masha hopi aspekto. Enton nos ta bai wak awe te na unda nos por yega ku Arisleida Rojas. Arisleida ta espesialista den e parti aki di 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 marketing, di branding riba internet, riba uso di tur e plataformanan ku tin i nos ta bai kombersá un tiki e parti mas humano. di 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 e tecnologia aki. Arisleida, ba bisa mi bia pasá, mi por bisa bo Ari. Aris. Ari, e ta mas cortico. Ari, feliz anochi, danki pa te. Un feliz anochi, un placer di ta hunto cu bo awe nochi, anto un feliz anochi tambe na tur e televidentenan. Ari, nos a mira masha hopi mensahe, masha hopi contenido, pa nos dunele e nomber cu cu nan ta usa hoendia riba rednan social cu bo ta produci. Awor e parti di empowerment, empoderashon, orientá pa ku hende muhé. Pasobra hende muhé sa tende di hende muhé? E ta un tiki skars. Sí, ke men ora ku bo ta buska un merkado bo ta haña mas atenshon di hende hòmber òf hende muhé? Ah, den e komparashon ei sí. Lamentablemente Nos por bisa ku tur loke ku tin di haber ku e benta pa e hende muhé tin mas alkanse ku pa hende hòmber, lamentablemente. Mes nos por tuma un ehèmpel fásil, dia di mama vershon dia di tata. Dia di tata, sí, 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 sí. E ta lamentabel di un banda, pero asina e komunidat a kere òf a lanta. Ya. Bo ta un persona hóben, sin embargo, sin embargo bo a karga un responsabilidat hopi grandi di enkurashá hende muhé. De hecho bo ta trahando riba un evento ke men bo mensahe ta a base di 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 enkurashá hende muhé. Korekto. Kon nos ta mira Nos, bo tin algun evaluashon pa loke ta trata por ehèmpel di edat? Pasobra si nos ta papia di enkurashá hende muhé, tin diferente target, no? Di tal edat pa tal edat. Awor si nos ta hasi un tiki general, mucha, yòn i hende grandi. Kua ta bo target? Bo sa, si mi ta honesto, mi ta mira Kua tipo di hende muhé ta connect mas tantu ku mi persona, ku esei ta hopi importante. Hopi bia tin ora bo ta haña un adulto ta connect ku hóben, bo ta haña un hóben ku ta connect ku adulto. Esei ta mi kaso spesifikamente. Mi ta connect mas tantu ku 30 bai ariba. 25, 30 bai ariba. Bo ta haña hopi reakshon. Korekto. Mas tantu hende muhé? Mas tantu hende muhé, si. Ok. E temanan ku bo ta abarká den e kontenido ku bo ta produsí ta bai riba kiko mas òf ménos? Bo sa, mi ta kere hopi den formashon spesifikamente di hende muhé, no solamente den teoria òf loke ku ta den trending, loke ku ta na moda, hopi bia nos ta skucha aki, nos ta skucha aya, pero nos no ta. para bira konsiente di kiko e realidat ta, kiko ta eigenlijk e motibu tras di e kosnan ku nos ta kere. Nos por tuma diferente ehèmpel, ya sea muzik, ya sea outfit, tur eseinan ku ta na final e ta forma e pensamentu di hende muhé. Anto ta p'esei mi ta para hopi riba liderazgo, formashon, promé ku bo djis bai kere un teoria. Ya. Tin un frase universal y un frase ku mi ta tende fo'i tempu mi ta ta mucha, no ta muchu tempu pasá pero e lider nase, no se hase. Korekto. Mi ta kere bo mester tin un talento, un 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 Kiami kos ei un kondishon pa bo bira lider. Pero tòg, mas ku bo tin e kondishon ei, bo tin ku polish e, bo tin ku. Sigur. Kon, kon, ki, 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 kon bo ta deskribí e, e forsa ku un lider mester tin? Bo sa, bida ta determiná hopi bia, òf nos akshonnan ta determiná unda nos ta bai para. Asta loke ku ta bin tras di nos lomba di nos generashonnan, kiko nos mayornan ta bin kuné, kon nos ta lanta, kon nos ta krese, na kua pais nos ta krese, etsetera. Tur e área di bo influensianan di atmosfer ku tur eseinan, na final e ta bin forma nos komo hende. Anto ta p'esei mi ta kere hopi ku un persona pa e yama su mes lider, E mester por konosé su mes. E mester por sa na unda bo ta pará, di unda bo ta bin, kiko bo ke logra. Ku esaki mi no ta bisa ku bo mester tin tur herment pa bo ta e eksperto den leadership òf eksperto den yuda hende, pasobra ku loke ku bo tin esei bo por duna na e komunidat òf na e hende ku bo por yuda e momentu ei òf bo por lead. Pero si mi ta kere bo mester tin un punto di partida. Bo mester por sa, ok, esaki mi sa awor aki, esaki mi ta bai duna. Na kaminda mi ta sigui siña, na kaminda mi ta sigui krese, na kaminda mi ta sigui desaroyá mi mes, konosé mi mes tambe, pasobra bo bo por tin binti, 30 aña, 40 aña, ainda por tin kosnan ku bo no sa di dje ainda. Anto esei ta den transkurso di bida. Si mi ta kere nos tur ta pasa den dje, pero si bo mester por tin un enkuentro Maske ku ta un un liña, maske ku kon fini e por ta, di ken abo ta i kiko ta bo prinsipionan tambe, ku ta esei na final bo ta bai entregá na e hende ku bo por lead. Ya, ya, ya. Nos ta biba den un komunidat, semper nos ta bisa den un komunidat multikultural. E multikulturalidat ei tin su benefisio i tambe tin su, mi no ta kere ku tin ku tin nada negativo den dje, simplemente ku tin retonan ku nos tin ku kibra, ku nos tin ku alkansá, mihó bisa, i tabú ku nos tin ku kibra. Den e sentido, por ehèmpel, e multikulturalidat ei hopi biaha no tur komunidat no ta, òf mihó bisa tur nashonalidat no ta ser aseptá man habrí na Kòrsou. Laga nos ta honesto, nos no por bisa ke men tin un kruse di preferensia ku esaki sí, esaki no. Pa ki motibu? Mi no sa. E motibunan nos por analis'é den un otro programa, e ta tuma hopi tempu. Awor, nos ta papia bunita, sí, nos ta un isla multikultural, pero e otro kultura, i mi ta trat'é bon, mi ta trat'é ku, ku a lo ménos ku afekto, ku toleransia, pasobra ta e palabra kultura ta e diferensia hustamente. Bo tin un manera, semper mi ta ripití ku mi a siña di un profesor, E e e frase ku mi ta haña el e masha great, e definishon di e palabra kultura. E ta bisa kultura significa como se hacen las cosas aki. Korekto. E ta manera mas simpel di deskribí Mas e palabra direkto. kultura. Anto si mi ta yega na un lugá, obviamente al lugar que fueres, haced lo que vieres. Esei mas siña tambe di mucha. Ke men, mi tin ku adaptá mi mes. Mi no ta pretendé ku e komunidat mester adaptá na ami. Pero den e proseso nos mester tin toleransia pa nos por bisa nos ta un komunidat multikultural. Anto mi ta akseptá e chines manera e ta, mi ta akseptá e hindú manera e ta, mi ta akseptá e portugues manera e ta, e latino di tur e paisnan latino manera e ta. Semper i kuando e tin ku tambe adaptá su mes na nos kultura. Korekto. Pero e problema ta ku ora ku no tin aseptashon, e ta difísil, pasobra ta krea manera un barera. Ku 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 bo sa e frase di bai bo pais bek ta masha fácil pa bis'é. Anto esei ta pone ku hopi biaha hendenan ta keda limitá. A traves di bo eksperensia di empoderashon òf laga nos bisa di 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 duna e hende muhé e toolsnan e ta abarká kualke nashonalidat, e ta abarká e yu di Kòrsou, e ta e ta un e ta un mensahe general? Bo sa Bai ba splik'é presis manera e ta. Nos ke nos ta bendishoná di tin masha tantu kultura akinan na Kòrsou i manera bo ta bisa tambe tin di nan ku ta mas yegá na nos kurason ku otro, laga nos pone asina. Nos por tuma un ehèmpel fásil, ora bo bai na un lugá públiko ku nan ta indiká sierto reglanan, na kuantu idioma bo ta mira esaki? Ora bo bai, ora bo skucha komunidat, na kuantu idioma diferente pafó di esun di e e natal nan ta komuniká kuné. De òf kon fleksibel nan ta pa hasi esaki. Anto bayendo spesifik na e pregunta e ora ei, di mi parti lo mi por Lo ta mi deseo pa mi por connect cu mas cu cuater, mas cu cinco, mas cu dies comunidad. Pero lamentablemente esey no ta e caso y mi ta kere e tin di haber cu cosnan cu no ta den mi man specificamente ya sea mi aspecto personal of mi aspecto fisico, e idiomanan cu mi ta papia, e manera cu mi ta expresa. Loke ku mi ta kere den dje, lokual ku mi por proyektá a traves di un kámara, por ta un persona yu Kòrsou tòg wèl ta konèkt ku mi òf ta pone atenshon na lokual ku mi ta bisa. Por ta no literalmente mester bai tras di loke ku mi ta bisa, pero sí e ta pone atenshon na dje i e ta hala su atenshon. Sinembargo, nos por bisa ku kisas un otro persona di un otro nashonalidat no tin e mesun link ei. Dus mi ta kere e tin di haber ku tur e kosnan ku mi a kaba di menshoná, ku lamentablemente mi ta kere ku lo ta hopi difísil pa ya sea aki òf na un otro un pais ku tur bo por akapará tur e nashonalidatnan. Mi ta kere ta tòg wèl un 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 responsabilidat ku na final no ta ni den kisas ni den gobierno ni den e persona mes. E tin di haber kisas ku e naturalesa ku nos a lanta kuné. Pero esei no ke men ku nos mester ta eksklusivo. Nos mester si por trata un manera ku kualke un persona por yega ya sea na e lokalidat públiko òf ku nos por kombersá, kisas nos no ta papia e mesun idioma, pero di un otro manera si nos por mustra empatia pa ku otro. Mi ta kere nos komo ser humano, idioma no por ta un limit òf e apariencia físiko di otro persona no por bisa ok mi no ta bai yuda bo òf mi no ta Mi no ta bai ta empátiko ku abo. Dus mi ta kere e limita nos ta ponele un banda, anto semper keda ku e parti humano. Ya, ya. Ami a siña ku temporadanan ta bini ku ku su sierto tendensia, trends. Ya. Anto ami e e lenguahe por ehèmpel, vokabulario, Anto nos ta siña palabranan masha bunita ku hopi bia hende no sa ni sikiera kiko e palabra ke men, pero e ta us'é sí. Nan ta repitié. Sí, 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 sí. Por ehèmpel, anyhow, laga nos no por sobre kota sal. Sí, sí, pasobra mi ta ta kisi kimi ku tin un par di kos ku mi ke menshoná, pero sí, nos hasi otro dia. Pero en todo kaso, mi ta kòrda ku ta tin un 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 temporada, hopi tempu pasá, ku e palabra de facto a bin den politika. Anto tur e politikonan, tur Ta Aki repetí na mesun tur kos. Sí, paso de facto, paso de facto, nin ke papia di naturalmente mes, paso esei ta un vicio di lenguaje ku hopi hende a a a a A tuma. a tuma tambe. Pero e palabra empatia, ku awendia hopi hende ta husele, masha bunita, hopi hende ta papia di empatia, meko ku resilensia, tur kos ta resilente, resilensia, resilensia. E palabra empatia, nos ta papia hopi di empatia, pero ora bo ta mira, por ehempel, e reaccionnan di, di, di hende riba comentarionan, riba post den Facebook, bo no ta mira cu ta comentarionan cu tin empatia den dje. Aunke tin di nan cu ta bisa, si, nos no tin empatia, pero loke bo ta sigui lesa, no tin nada di empatia den dje. Awor, a traves di e rednan social. Arisleida, abo ta, abo ta, abo, laga mi hasi un pregunta promé. Abo ta traha, obviamente, hasiendo uso di plataformanan di internet riba tereno profesional. Correcto. Pero riba e parte di rednan social realmente, di Facebook, YouTube, etcetera, bo tambe ta hopi activo riba esei? Correcto, si. Ok. Awo bon, e, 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 e uso di e rednan social ku realmente tin hopi espacio pa mehoracion personal versus e, e rednan social ku tin contenido ku realmente no ta, no ta contribui ku nada pa nos crecemento. Kon nos por orientá nos hendenan? Paso nos ta pèrdè hopi tempu te asta tin hende ku a atkirí visio di un telefòn den su man ku e no por hasi nada sin ku e telefòn. E ta e ta tur ora nan ta kanando riba kaya nan ta riba un telefòn trompeká dal abou paso nan ta koriendo auto koriendo auto pero realmente tin kontenido na granel ku por yuda bo inkluso pa bo studia un karera profeshonal. Korekto. Tur eseinan tin, pero tòg nos ta dediká hopi tempu na e krítika, na e redashi, na lokual tambe mi ta respetá. Mi no ta kritikando esei, mi ta rekonosiendo ku ta un realidat di bida. Awor, kon nos por eksortá nos hendenan pa usa mas tantu e parti positivo i dediká un orario pa e parti sosial, pa wak bo chistenan, bo redunan ta tin diferente tipo di redu, di esun ku ta papia malu di otro, tin esnan ku ta papia di ku ta ku ta riba realesanan ta papia di e rei tal ku reina tal, tur ta bálido, pero tin un espasio tambe ku bo por hasi uso masha positivo di di internet, pa no papia di ret sosial. Kon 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 nos por logra motiva e hendenan pa pa e parti positivo? Sí, bo sa mi ta kere hopi ku tin dos banda di e medaya. Tin e persona ku ta krea e kontenido, anto tin e persona ku ta konsumí e kontenido. Den e kaso aki, e tipo di kontenido ku e persona ta krea ta atraé e tipo di hende ei. Si bo ta trae un kontenido di redu, bo ta bai atraé e persona ku ta gusta redu. Si bo ta krea un kontenido di notisia, di kosnan importante, di kosnan edukativo, di kosnan di arte, ta e tipo di hende bo ta bai atraé. Den idioma di social media nos ta yama nan haters. Ke men, nan ta esnan ku ta comment tur e palabranan ei sin empatia. Anto di di mi banda mi ta opta semper pa aportá un kontenido edukativo, kreativo, artístiko, anto eri ta e tipo di hendenan ei mi ta bin atraé, ku ta esun ku mi ta konta kuné. Aki aya semper lo bo haña un speshal ku tin su opinion, ku bo por bo tin ku respetá esei, pero e kontenido mi ta kere ta determiná mas ku sinkuenta por shento di e hende ku bo ta ku ta bai konsumí lokual ku bo ta krea. Anto spesifik pa e personanan ku ta riba e telefòn keseinan mi ta kere tin hopi di haber ku Kiko e persona ei, kon e persona ei ta sinti su mes den e temporada di su bida, kiko e persona ei ta kere den dje, mi ta kere tambe. Den e kaso ei mi ta bisa, si bo ta kere ku ta bo ta un tipo di hende ku bo no tin propósito den bida, ku bo no haña bo propósito den bida ainda, ku bo no tin taknan durante di bo dia, anto ku bo tin asina tantu tempu liber pa bo keda riba e telefòn ei, Tin e tipo di hendenan ku ta hasi esei, ku ta keda riba e telefòn. Sin embargo, mi ta kere ku si mi ta konsiente di dje, tambe tin e tipo di hende ku pa motibu di un situashon ekis den su bida, e ta hañ'el, e ta kai den esei komo un distrakshon. Lamentablemente, ta un kos ku ta pasa masha hopi mes. Si nos por menshoná kisas un parti di ansiedat, nos por menshoná un parti di depreshon. Bo sa, dus mi ta kere tin e atrobe e dos banda di e medaya. Kisas nos lo por rekomendá esun ku pa buska algu kreativo pa hasi den su bida, algu edukativo, algu ku ta aportá na dje i na otro persona. I na esun ku ta pa motibu di su di un situashon momentaneo pa e buska yudansa. Kisas den e mesun telefòn ei por ta e por lesa algu ku por yud'el e sali for di e situashon òf e por buska video si en kaso e no gusta lesa, pero. E mesun herment ku bo tin ei pa distraé bo mente, us'el pa yuda bo tambe. Ya, ya. Tin un pregunta ku ya, e ta algo ku mi no sa si realmente ta abarká loke ta bo kampo profesional, laga nos yam'el asina, pero mi ta kere ku nos tur, ami den mi kaso, semper ta basa riba un trabou ku mi a hasi hopi aña pasá di periodismo komo responsabilidat sosial. E periodista komo un konstruktor di un pais, di un komunidat. Enton un dje kosnan ku mi ta mirando ku preokupashon ta ta p'esei mi a pone aklaratoria, kisas no nesesariamente e ta kai riba bo aspekto profeshonal, pero komo komo persona konosedó di e medionan sosial, ki nos por akonsehá nos mayornan pasobra tin hopi hopi mucha ku akseso free, akseso liber riba internet. Nan por konsumí kiko ku tin paso tin mayornan ku no tin niun tipo di kontrol, inkluso tin mayornan ku ora ku e mucha ta hasi fefelo, tuma, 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 bai sinta ya nan, nan ta duna un telefon djis pa kita e mucha for riba dje. Antes, mi ta kòrda mi yunan nos ta bai supermarket, mi yunan den e wig, den e garoshi ta tin tres bala di koló ku nan ta ta pone balanan, despues ta tin yen di bala pa nan siña kon. Awendia tur mucha ta bai supermarket ku un tablet. E wig mes ta bin kuné, tin wig ku awendia nan ta bende e garoshi ku ya ta bin ku e men, e preis ta inkluí un tablet. I si no, nan tin esun ku nan ta bai kuné tur kaminda. Masha bunita, tin mayor ku responsablemente ta programá kiko ta pa wak wega, pa wak kiko, pero tin ku no. Anto tin kosnan masha, masha, masha riesgoso pa un mucha riba internet. Ki bo ta pensa ku ta e realidat ei ku kisas bo pasobra tin hende ta bisa, ay, tin hopi mayor ku no sa mes kiko e yunan por alkansá atraves di retnan sosial. Pasobra tin mayor ku no ta preokupá. No, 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 ami no sa, ami ni, ni Facebook mi tin pasobra mi no sa nada dje konan, pero nan ta duna telefon ku internet na yu si. Ki nos por akonsehá den e kaso ei? Bo sa atrobe mi ta kere tin dos realidat ku e topiko of ku e parti aki. Tin e mayornan di di bèrdat ku ta iresponsabel, ku ta sin kunes pa ku e edukashon di su yu, anto ku riba dje ora ku e mira kiko e yu ta hasi e ta bin tira falta na e kreadó di e kontenido. No ta bo ta responsabel pa bo yu, ta bo mester wak kiko bo yu ta hasi. Sin embargo tin e otro un banda ku Awendia, por ehèmpel, mi ta tuma un mama soltero. E mama ku tin ku traha binti kuater shete pa mantené su yu òf pa duna su yu koi kome, pa manda su yu skol, ku lamentablemente e no tin e forsa pa atendé e abarká tur e áreanan ku e yu ei ta demandá di dje. Ya sea ku e yu por ta e tin forsa nèt pa hiba su yu skol, Proveé su nesesidatnan, hib'el e krèsh, hib'e kas, pone drumi. Pero e no tin tempu ni e forsa pa e dobel chèk su iPad, su tablet, su telefòn si akaso e tin, òf kiko e ta wak riba social media. Pero sinembargo mi ta kere ku e no ta imposibel si pa bo tuma maske ta sinku minüt, maske ta den un bia pa siman, pa bo dobel chèk kiko bo yu ta hasi. Dus. Apesar di e karga ku e mama ei tin, òf kisas ta e tata mes tin'é, òf kisas ta den e famia ku tur e e tur dos mayor ta traha i i ku nan tin nan dos mester trese kuminda pa su kas i mantené su yunan, kisas tambe ta e kaso. Dus e ora ei nos no por pone un banda ku tòg wèl nan ta responsabel pa maske ta un bia pa siman. Nan tira bista na e kontenido ku su yunan ta konsumí. Ya. Komo ta mira e avanse di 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 tur loke ta internet, inteligensia artifisial, tur tur loke nos tin na kaminda versus e e e responsabilidat di nos komo komo siudadano di di kualke komunidat. Pasobra loke ta biniendo mi tin preokupashon pa mi ñetonan, ya mi yunan ya ta grandi pero e ñetonan loke ta bai bini. Bo ta kere ku a lo largo di tempu lo bai eksigí algun tipo di kontrol òf reglamentashon riba uso di internet òf e no ta posibel? Mi ta kere ku sí, bo sa, pasobra internet ta birando un manera awor aki ku e por akapará delaster un kos. E por bisa bo kiko e kos ta nifiká, e por hasi el pa bo, e por skibi el pa bo, e por. Mandele rond mundu pa bo. Dus di berdad e ta birando un kos hopi poderoso, hopi amplio ku praktikamente e por sali fo'i man. Mi ta kere ku atrobe ta depende kada persona por kis den ki área e ta bai. Si nos por tuma ehèmpel di resiente di inteligensia artifisial. Den mi kaso e ta un plus total. Ke men awor aki mi por spar tempu, mi por spar, ami ta un hende ku ta gusta skibi, pero mirando e e desaroyo di esaki, mi no tin ku skibi hopi mas. Sí, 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 sí. Bo ta loke skibié bo ta polish. Korekto. Des úniko kos ku mi ta hasi ta duna instrukshon detayá, ento mi ta haña lokual ku mi mester. Esei ta un plus. Pero Si nos bai na e parti sentimental ku mi ta kere ku awendia no tin nada ku por remplasá esei, bèrdat mi por papia ku un ser kerí via video call, pero mi no por brasa e ser kerí ei. Exactamente. Nèt mi tabata papiando ku mi sobrino poko dianan ei, anto e di ku mi, mi ke brasa bo. Aha, aha, aha. Des atrobe Bo ta mira ku di bèrdat maske kon amplio esaki por bira e no por tuma nos sintimentunan. Sí, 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 sí. E ta bèrdat, asina bèrdat ku Ari a emoshoná ora ku e ta papia di un ser kerí, ora ku ta papia di e afektonan ku nos tin i den e mundu moderno ku tur kos ta kambiando, den e mundu moderno ku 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 nos ta perdiendo hopi di loke e mes a kaba di menshoná. E parti afektivo, e parti sentimental. E kos aki ta hibando nos den un ruta ku nos ta perdiendo si nos ta kombiná diferente kos ku el a bisa. Por ehèmpel, e echo di bo skibi un karta pa un famia, pa un ser kerí. Ku antes bo tabata hasié ku pèn. Tin biaha mi ta kòrda un biaha di mi tempunan di mucha. Mal namorá na skol, m'a skibi un karta, anto e e e e e e lágrima a kai riba A kai riba papel. Esei ta sier mas interesante. Esei bo no por hasié via Facebook. Ora ku ku e mucha muhénan tabata manda bo un karta ku perfume di dje. Tur e kosnan ei. Òf e ta sunchi e karta. Sí, òf e ta sunchi e karta. Anto e parti afektivo bo no por hasiele sin físicamente anto. Correcto. Pero nos mester busca e e afecto wak con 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 nos ta papiando cu cuanto sinceridad nos ta papiando kinan con nos ta atendiendo un persona joven di splica con E e mundo actual ta bayendo di tal manera cu nos ta bayendo cada bia mas leu di otro. Sí. Ke men e cosnan aki, hopi hende ta bisa, e ta trece nos mas cerca di otro, paso Sí. bo por papia cu bo famia, bo por haci un, un, un reunion di aki na China via Sí. sitionan, pero tin cosnan cu bo no por cambia, tin cosnan cu e tur e toolsnan aki no por reemplasa Sí. cierto cosnan, manera Ari a caba di bisa, manera un Sí, brasa sí. di un persona. Nos ta ban cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel y ora cu nos bini bek nos ta bay continua cu e tema super interesante aki pasobra ta cosnan cu tur dia nos ta biba fo'i dje, nos ta biba cune, nos ta biba den dje of a lo menos cualke persona rond di nos tin relacion directo Ku e tema ku nos ta papiando awe. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Juffrouw, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ai bo Squiri, no preokupá, lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belek barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Televidente, nos ta back ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta papiando riba un tema ku awe nos a abarká e parti komersial, tékniko, profeshonal i personal. Emoshonnan a sali afó, emoshonnan a brota i esei ta propio di ora ku bo ta papia no solamente ku konosementu di kousa, pero ora bo ta biba loke bo ta hasi. Promé ku nos kontinuá, nos ke kordá bo ku nos ta yega na bosnan danki na LabdeMed, Laboratorio de Médicos, un institushon ku a lo largo di su trayektoria profeshonal a demostrá su kompromiso ku e palabra konfiabilidat. Konfiabilidat den kada resultado, konfiabilidat den kada tèst i awor nos a presentá un produkto, un lokal, un servisio nobo ku ta Diagnostics. Diagnostics ta un sentro di screening kompleto. Ya bo no mester bai afó mas pa hasi un screening pisá, un, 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 anyhow, kualke tipo di test ku ta rekerí di un instrumentashon ultramoderno, di un personal kualifiká, Lab de Med tine pa bo pa hasi un scan, pa hasi tur loke bo por tin mester aki na kas na Kòrsou. Lab de Med, Laboratorio de Médicos, na nòmber di Bon Biní Supermarket, e lugá mas dushi pa bo hasi kompras, un lugá di famia, un lugá di kas kaminda bo ta sinti bo realmente den ambiente dushi. Ta p'esei nos ta bisa bo, kisas nos no ta e supermarket mas grandi di Kòrsou, pero nos ta esun mas dushi pa bo hasi kompras den e tremendo ambiente. Su panaderia no papia mes. Un saludo pa nos amigonan allá na Bon Biní den e kafetaria ku tur atardi ta huntu ku nos. Y tambe den e panaderia di Bon Biní, pan cayente tur ora na bo servicio y den e supermarket, ese te palabra, servicio. Pasobra, Bon Biní ta bo cas. A nomber di Sambil, Sambil ya prepara pa Dia di Mama, nos tin tur cos regla pa durante di e luna aki nos celebra Dia di Mama y pa nos duna bo tur e ofertanan den cada un di nos tiendanan. Kada un di nos restaurantnan i obviamente den e áreanan komun di Sambil ku un programashon ful di aktividat. E dia di grandinan ta ei pa nos grandinan tambe selebrá i pa kada un di bosan nos tin tempu i nos tin espasio pasobra Sambil ta hopi mas ku un sentro komersial, the one and only. Na nòmber di Agensia Funeraria El Señorial. Un servisio ku pa mas di kuarenta aña a satisfasé nos komunidat den momentonan di doló, den momentonan kaminda e doló mes no ta duna bo e espasio pa bo hasi loke bo tin ku hasi, bo tin un tim profeshonal ku a hasi e trabou aki ku konosementu, ku eksperiensia i ku e e noshon di loke nan tin ku hasi. Bo tin rekerimentonan hurídiko, legal, di logístika. Laga tur kos den man di El Señorial, pasobra nos tin tur tur kos reglá pa bo. I kòrda ku bo por hasi bo pago poko a poko a traves di nos fòns tambe. Tuma kontakto ku nos i regla tur kos na tempu ku El Señorial. I na nòmber di Curinde. Curinde a katapultá e nòmber di Kòrsou a traves di no solamente nos region, pero rònt mundu. Creando un netwerk di negoshi semper na bo servicio, no solamente pa nos na Corsou, pero tambe e komunidat di negoshi internashonal ku ta forma parti di e nètwèrk di Curinde. Ademas di esei nos a empoderá nos industrialnan lokal pa asina fomentá e trabou den nos parke industrial ku ta na bo disposishon ku tur fasilidat i tur e advis, tur e asesoria ku bo por rekerí. Curinde, dunando un palanka fuerte na nos ekonomia. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curende punto com òf yama nos na 737 6000. Bo ta kla pa un anochi di merengue non-stop? E edishon aki di After Seven den esfera di Dia di Mama ta trese bo Sergio Vargas! Sergio Vargas i su orkesta djasabra dies di mei di nuebe or pa tres or na World Trade Center. Bin gosa i baila riba musika di Jens Treshik, Highway Band, DJ Lucy, DJ El Fuerte i MC Chris Tre. Karchi na balor di 65 florin, obtenibel na Ticket Point Zeelandia, 24 uur uit de muur, around the clock i Esso. Pa reservashon di mesa, yama Posh 520 97 00. Dress to impress with your elegant black. Sergio Vargas. Sergio Vargas. Live na Kòrsou. Dies di mei na WTC. No pèrdè e anochi legendario aki. Powered by Hennessy and Moet. Nos a continua, nos invitado Arisleida Rojas. Arisleida ta specialista riba tur e tema di, di branding a traves eh, online, a traves di internet, tur e loke ta marketing, etc. Uh, Ari, eh, parti di, di, di negoshi, parti di, di, di branding, ku kisas e parti fuerte ku bo ta domina. Um, tambe tin hopi, a mi ta bisa, mi tin hopi empirismo, si mi puso un palabra na spañó, eh, hende ku, ku, ku awendia kualke mucha ta espesialista den rednan sosial, tur hende ta kreador di kontenido, i meskos ku nos a inisiá kuné, ku na televishon tambe nos tin e mesun problema, ku krea un mensahe, krea un, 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 un spot, un infomercial, loke bo por tin mester, ta rekerí di konosementu pa su kreashon, Conocimento pa su posicionamento den mercado, e target na cual e tabata dirigi, e horario, e resultado. No ta solamente laat mi wak cuanto view bo tin, esey no ta e punto principal. E punto principal ta e calidad. Obviamente, e, e, un, un, Correcto. un pagina cu tin views, hopi E tin hende ta bay peso, e wak, tin pero e peso. mensahe mester ta bon estructura. Sí. Ki bo, ki bo, ki bo ta pensa di esey? Sí, mi ta full eens cu bo, mi ta kere Den e mundu di marketing ku tur eseinan tin dos klave pa ami, kual ta bo kapasidat, bo konosementu i bo kreatividat. Bo konosementu dikon? Pasobra a base di bo konosementu bo ta bai krea. Un hende por tin hopi idea, un hende por tin hopi kisas asta gana di hasi el e bon, Pero si e no tin e konosementu atrobe di ki ti kua ta e doelgroep di e promoshon, ta ki tipo di negoshi e ta òf si ta un marka premium, si ta un marka mas básiko. Dus tur eseinan tur e e e konosementu ku bo ta atkirí no solamente ku esperiensia laboral pero tambe ku bo kapasitashon profeshonal. Den esei mi ta kere ta hopi esensial. Ya, ya. Awo, um, laga nos desconecta un rato for di internet y, y, y ban combina e parte di contenido cu loke ta nos, nos vida diario den nos comunidad multicultural. Un dje cos, abo ta un persona hoben y mi ta bisa bo, mi ta aprecia masha hopi mes e vision, e manera con bo ta mira e, e, e loke bo ta haci. Um, nos comunidad. Awor aki a kuminsá bisa ku kada bia e komunidat di Kòrsou ta birando mas i mas bieu. Obviamente nos tur ta birando mas bieu, pero mi ke men. Sí, naturalesa. Sí, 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 sí. I aparte di esei nos tin ingrediente ku nos hóbennan ta bai studia afó, anto hopi di nan no ta bini bèk. Esnan ku ta bini bèk, hopi di nan no a konkluí nan estudio, nan no a adaptá, nan no por a logra, nan a bini bèk. Esei no ke men ku no ta un aporte pa e komunidat, obviamente ku sí, pasobra tin diferente tarea ku nan por realisá. Pero mi semper ta bisa, e asunto di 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 laga nos hóbennan bai studia, ami ta rekomendá tur hende bai pa ekselensia, bai pa lo máksimo. Pasobra si bo ta bai ku e prinsipio di no, bo sa nos tur mester, sí, mester karpinté, mester mesklá, mester, sí e ta bèrdat, pero si bo ta kuminsá. Bo, bo, bo plan di bida ku e pensamentu ei difisilmente bo ta bai yega leu. Anto ta p'esei kada bia nos ta keda dependé ku e hendenan ku posishon haltu, e hende ku ta disidí, e hende ku por duna idea ta hende estranhero. Pasobra nos no ta enkurashá nos hóbennan pa bai pa ekselensia. Anto nan ta konformá tin bia ku un un estudio mas kortiku pa bin bèk balié òf simplemente algu ku ta mas fásil. Mi ta masha contento di tur nos hobennan cu ta bay prepara riba cualke cos, esnan cu aki na Corsou ta logra siña un fishi, pero mi no tin nada contra, mi no ke wordo malinterpreta, simplemente cu nos tin cu bay afo cu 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 un cuchu den nos den nos djentenan pa nos bin bek cu e logronan di mas grandi. Awo nos hobennan, y den e caso particular laga nos papia di hende muhe. E partisipashon di nos hóbennan durante di e proseso ku nan ta na Kòrsou promé ku nan bai afó, ami ta sinti falta di di e gruponan di ántes. Den mi programa mi tabata risibí hóbennan di universidat kada bia ku proyekto di kiko, ku proyekto di esaya. Den politica, mi ta berdad tin cierto partido cu tin y y y mi ta contento cu nos tin diferente parlamentario hoben awendia, pero e no ta suficiente. E forsanan bibo di nos comunidad ta rekeri di participacion di nos hobennan, cu nos hobennan ta duna opinion, cu nos hobennan ta alsa bos. Ki bo ta pensa di esei? Bo sa mi ta kere edukashon ta algu ku nos no por skonde. E nivel, òf laga mi bisa asina aki, bo nivel di kapasidat òf bo nivel di edukashon, ya sea pa ku un persona òf pa un pais en general, ta algu ku bo no por skonde. Anto mi ta kere ku Kòrsou ta yená ku potenshal, tin kere mi ku. Tin hopi pais ku no tin e privilegio di siña kuater idioma. Korekto. Laga nos kuminsá. Laga mi djis menshoná e parti ei so. Des Kòrsou ta asina literalmente un brùg kaminda bo por yega akinan, kapasitá bo mes, anto yega kaminda bo tin ku yega. Sinembargo, mi ta kere ku ta un trabou tantu di institushonnan edukativo, kisas nos por yega asta na gobièrnu, i e ta bin kai na un individuo. Mi por konfesá ku mi a yega di bai sierto institushonnan edukativo ku lamentablemente na lugá di nan pusha mi pa mi bai eduká mi mes, nan ta pusha mi afó. Dus, ya sea ku palabranan, sierto ekspreshonnan òf kisas mi no ta ni haña lokual ku mi a bin buska. Pero esei no ke men ku Kòrsou no ta kapas di di ofresé e komunidat hóben e oportunidat di desaroyá su mes. Mi ta kere kisas e sistema lo tin ku pone un tiki mas atenshon na dje, pero e responsabilidat den e hóben tampoko nos no por laga afó. Kiko abo komo hóben ke logra? Kiko abo komo hóben ta dispuesto na hasi pa bo logra bo metanan? Kiko bo ta bai p'e? Di bèrdat bo no tene na Kòrsou? Òf bo ke djis hunga ròl ku bo ta bai otro pais pa bo bisa ku bo ta bai anto ayanan mes bo no tin rumbo, bo no tin idea di lokual ku bo ta hasi. Ta di bati man na esnan ku ta bai i ta logra nan metanan pasobra sali for di bo pais ku un maleta ku responsabilidat i ku gana. Bo no sa kiko tur bo ta bai enfrentá ayafonan, pero di bèrdat ta di aplaudí esnan ku ta logra, ku ta keda di focus i ku ta bin bèk i aportá na e komunidat di Kòrsou. Esnan ku ta disidí di keda, pues mi ta kere tur hende ta liber di tuma nan desishon, pero si Mi por tribi asta di bisa bo sa nos tin ku bira tòg un tiki mas konsiente. Kon dispuesto nos ta pa eksplotá e kapasidat di Kòrsou den tur ámbito? E ta algo importante, Shunan. Mundu ta kambiando i mi ta sinti mi kontentu awendia ku e frase ku mi a kansa bosnan kada bia ku mi ta menshon'é ku mi mes a fada dje pero ta un realidat ku mi no por keda sin bisa ku amo a bisa Kòrsou no ta solamente den un époka di kambio, e ta den un kambio di époka. Tempu a duna mi rason i awor a resultá mas grandi ainda, no ta Kòrsou so, rònt henter mundu ta den un kambio di époka, tur kos ta kambiando, inteligensia artifisial a bini aña pasá kisas, bon e ta i basta tempu pero e eksploshon segun mi a bin resiente, un par di aña pasá, ku mundu a kuminsá konosé e fasilidatnan kon bo por apliká te asta segun mi ta un serie mi no sa si si Ari por yuda mi si bo a wak e un serie si mi no ta erá ta di Steve Jobs esun ku ta papia di inteligensia artifisial. Sí, mi mi no por tene man pasobra mi mi no ta wak fácil. Ok, tin un serie riba Netflix ku segun mi ta di Steve Jobs mi no mi no ta sigur Pero ku ta papia di loke inteligensia artifisial por hasi. Tu inteligensia artifisial tur dia ta retroalimentá su mes i nos no sa te na unda e ta bai yega pasobra e ta siña asina tantu. Pasobra tin un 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 sistema e serie ei mi ta rekomendá bo san tur wak pasobra e ta asina poderoso i e ta siña asina lié. Ku e poder di inteligensia artifisial ta infinito. Anto nos no por laga e mashin sustituí presensia di hende. E por ta ei pa yuda bo, pero nos no por permití ku e ta bai laga nos. Anto nos tin ku keda al dia. Anto un dje kosnan ku ami sigur ta rekomendá nos nos hóbennan, no solamente aktualisá riba teknologia, no pèrdè e kontakto ku bo rais, ku bo historia, ku bo kultura, ku loke nos ta komo ser humano. Pasobra si bo si si un mucha ta henter dia riba internet, tin bia hende grandi mes bo ta yega un kaminda, bon dia, niun hende ta kontestá. Ami ta bolbe ripití, bon dia, òf ta surdo nos ta. Pasobra nos no por pèrdè loke nos ta, e nivel ku Kòrsou tin, pasobra Kòrsou por tin tur su defektonan, pero Kòrsou ta un lugá di hende nèchi. Anto nos tin ku mantené esei. Sí. Um, Ari, nos eh, ta llegando na final, sin embargo, mi ke, mi ke pasa un rato riba e evento ku bo tin, pasobra uh, mi ke tambe duna bo man den e, den e proyeccion di loke bo ta bezig kuné, mi ta haña algo sumamente importante y, y aunque mi sa ku bo tin tur e rednan socialnan kubrí, pero mi ke, mi ke pa bo konta nos un tiki di de ke se trata e evento ku bo tin. Sí. Entonces, bayendo chis back na locual cu bo a menciona awor, mi kere chis um, remarca y confirma locual cu bo ta bisa. Pues a Corsou ta asina bendiciona, anto ta ora nos sali y fonan, nos ta bin aprecia locual cu nos tin aki Correcto. nana. 100% Un razón. simpel bon dia ta cambia bo dia. Sí. Un Sí, sí, simpel sí, sí, sí. cumindamento, un bon tardi, un bon nochi, ta haci e diferencia di ki tipo di comunidad nos ta. Sí. Aya fo, tin paisnan cu bo ta bay aya fonan cu bo ta draai wak di tur banda, nan no ta ni bira wak bo. Correcto, Aki 100% nan na razón. Corsou nos por ta empatico y banda, y no solamente empatico, nos por ta educa y tin um, y mustra con humano nos ta. Pasobra nos por mustra masha afecto pa kisas bestia of otro um, den otro área, pero what about nos como Nos ku hende? nos, Kon sí. nos ta trata otro? Dus mi ta kere esei ta hopi importante pa nos ta hopi konsiente di loke ku nos tin akinan na Kòrsou, anto no pèrdè e kustumber ei. Korekto. E riba yendo bèk na e parti di e evento, si dia um, 8 di yüni nos tin un konferensha sklusivo pa hende muhé. Um, kaminda nos lo papia di um, nos parti interno kombiná ku negoshi. Ok, ok. Great. Tur informashon ta riba, do, unda nan por haña informashon? Riba... Riba mi social media, Arisleida Rojas um, Weiwei patras. I nana nan ta haña um, tur e informashon, ki dia, ki ora, etc. Anto mi ta exhorta tur hende muhé di tur edat ku mester di algu ku tin ku yena nan mes internamente i ku tambe si tin un negoshi òf ta deseá di tin un negoshi pa bin kompañá nos dia ocho. Great. E ta presencial of e ta online? Sí, e ta presencial. E ta presencial. Ok. Well, nos ta nos tin ku duna un apoyo tambe na nos hobennan, emprendedornan, eh, entrepreneur. Nos a bisa kinan pa tambe nan bai padilanti pasobra esei ta nos futuro shonnan, nos hubentud. Un danki masha especial na Arisleida Rojas, danki pa a saca bo tempo pa bin compaña nos awe nochi. Shonnan, un placer, no lubida cu djasabra e invitacion ta ei pa nos bai disfruta di e tremendo fiesta bailabel di Sergio Vargas. Aki na World Trade Center e cita ta djasabra dia dies pa asina comparti un tremendo fiesta bailabel di un cantidad di estrellanan local y tambe e presentacion di nos gran Sergio Vargas y su filarmonica, su orkesta Filarmonica de Villa. Asina e mester yama su orkesta, Sergio Vargas con toda su orkesta pa deleita nos cu un tremendo fiesta bailabel. Tur hende bicina preto aki na World Trade Center. E puntonan di benta ta conoci y nan ta riba pantaya pa asina bo no keda afo. Sergio Vargas y su orkesta aki na World Trade Center. Un gran placer Sionan di a comparti cu bosan. Te na nos proximo programa pa nos bolbe topa otro y bisa otro. Bo nochi Corsou. Feliz anochi.